มาต่อดีกว่าไปเรียนบ้างหลังจากที่เราแวะมาเยอะมากของที่กากกว่าแต่เบลที่สูงกว่าของดีกว่าแต่เรายังชอบเล่นนี่ไปเรียนใช่ไหมคุยกับอาจารย์นี่ว่าอาจารย์เรียกมาคุยอาจารย์รออาจารย์มาแล้ว Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. ไปเร็วจัน When I read it ไอ้นี่แล้ว aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hegget a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. โอ้ต้องไปฝึก I'll อี let ก Professor Hegget know to expect โอเค you. ต้องไปฝึกเดี๋ยวผมต้องไอ้นี่แป๊บหนึ่ง I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio. the fire making คาถาไฟว่ะมาอาจารย์ lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. ต้องไปฝึก You know where to อัน find นี้ me ก่อนเหรอ once you've finished. ชนะการประลอง Seeing crossed wands isn't as ชนะไป secret as แล้ว it's มัน believed ก็ to be. การประลองเพราะเราแอบไปประลองมาก่อนจันบอกอีก เราเป็นเด็กซนเนี่ยฝึกไล่คาถาต่อเนื่องกับลูเคียนเบลิสบีให้สำเร็จ1 รอบโอเคโหลดแมปแป๊บนึงมีน้ำมันมาแล้วแมน let's go Revelio. มีอะไรอันนี้ไม่รู้ทำไงให้ดึงหรือให้ผลักเขาไม่รู้นะ Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian. I know. Hello, Lucan.
Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? เซบาสเตียนคนเดียว I'll เล be ยไป dueling solo. Then let's get to it. โซโล่ไปเอามาโซโล่เพล Ready เยอ to ร์ get thrashed? Apologies in advance. 3-1เหรอโอ้ยเราไปเชื่อฝึกกับพวกนักไอ้นี้สารมือมาแล้ว Is that all you've got? มาดิเรียนเปลี่ยนภาษา You're better than that. There you go. วิโอส่งทีละคนทีละคนบล็อกมาดินี่บล็อกได้มาบล็อกได้มาเคาน์เตอร์ลูกปิดไฟมาเคาน์เตอร์นี่ Find the one. ฮะ What to do? Bravo. I gave it my all. You did indeed. จริง The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. น้องกอล์ฟโตนกับเซบาสเตียน Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? ไปพร้อม That would be wonderful. เมื่อกี้เราต้องฝึกก่อนแล้วค่อยมาลองแล้วเราก็ลองก่อนแล้วค่อย If ฝึ you ก need to stop practicing before you finish Oh, all of dear. them, let me know. Accio. 1 2 3 4นี่แล้วต่อเนื่อง Excellent form. เดวิโอส1 2 3 4 Good one. Leviosa. 1 2 3อาเขียว1 2 3 4ฮะ Nicely done. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. เฮ้ยน่ากลัวสุดก็คือชั้นเนี่ยแหละตอนนี้ จาน Assignments สอ all นได้ยัง finished. เดี๋ยวอัพแล้วด้วย15แล้วรถแมพก็ไป Perhaps I should stick to potions. ดื่มยาแก้พิษไปดื่มมันทำไมเล่าตัวเปิดไปอยากเรียนคาถาไฟแล้วแงนติดอะไรวะมันขี่ไม่กวาดในโรงเรียนได้ไหมแล้วจะวิ่งลงทำไมวะเนี่ยฮะโอ้จาน I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor ชนะ Hackett. มาแล้วจาน Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate.
And keep your wand steady. F in เส้นเดียวหรือเส้นเดียวกดทีภาพไปใส่แทนรูมอสแล้วกันรูมอสถ้ายังไม่ได้ใช้เส้นเดียว Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. นี่คือดาว Levioso. Accio. 1 2 3 4เส้นเดียว Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? วางเมาส์เหนืออินเซนเดียวแล้วกดทำไปแล้ว Incendio. รีแพร์โลนได้ยังไม่ได้ใช้รีแพร์เอา1แล้วกันอินเซนเอา2ก่อนเพิ่มอินเซนเดียตอนนี้วางเมาส์เหนืออินเซนเดียแล้วก็คลิกซ้ายค้างทำไปแล้วนี่ต้องไปคุยกับอาจารย์เสร็จแล้วแต่บทสอบมันยังขึ้นอยู่เลยลองไปทางนี้ได้ไหม I've always said that travel broadens the mind. ได้เหมือนกันปะได้เหมือนกันไม่มีเควสเสริมเดี๋ยวค่อยไปทำเพราะเราแวะมาจนเวลเราขึ้นมา10 กว่าแล้วจานรอจานอีกแยะโอ้จานชอบให้หรอจะเป็นไรวะ Hello, sir. I need your You'll be back, pleased to know you. that I work in defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? ไปจานอยากไปแล้ว Fig! I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. จานไม่นะ That Don't man you? is exasperating. Unfortunately, our trip to the Chán restricted nhảy section Nam will không? have to Kinh. wait a bit longer. But, Professor, We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. ก็ไปหาเซบาสเตียนอะไม่แล้วอันเนี้ยงั้นก็รีล็อกแป๊บเรากลับมาแล้วทำไมมาอยู่ข้างบนนี้วะห้องการฟิก Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. จริงเซบาสเตียนอาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างเซฟอยู่นี่เหรอเซฟ Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? ไม่แน่ใจแล้วกัน I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need it. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library.
He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose ส่วนใหญ่โดนเรียก could ตัว wait นะ to get a note from him, but You want to show some initiative. precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. อย่าบอกใครจัดไป Thank you, Sebastian. I'll meet you later. สักครู่ขอแบบวาร์ปไปเลยได้ไหมแบบ See วาร์ป there? ดีดนิ้วปิ๊ง That's เข้า the ไปข้างใน door เล we ย need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. ฉันพอ Let's หล go. บๆได้นะ Hold ไปเลย on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not กระดาษดวงตา supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and ไม่ stay เข้า quiet. ใกล้แล้ว You ยิง mean เพื่ I'll อน actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. ไป F space F space มันเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่ก็ต้องจัดคาถาสินะอินเซเดียนะอย่างไม่ได้ใช่โอเคพอเก็ตตอรี Quieter than a jobberknoll. ว้าวแจ๋วอย่างนี้แจ๋วเลยนี่แล้วเล่นด้วยเป็นไงซึบรอดได้ไหมรอดได้วะไปดีกว่าแววโหลด Fast. Librarian's still here. บรรณารักษ์ยังอยู่ Behind the bookcase. เห็นไหม You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? เห็น The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. ไปความคิดดีเราให้เขาช่วยเราไม่ถามอะไรเขาเยอะเดียว I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. โอ้แม่ I knew we heard something. Out with you! เราเซบาสเตียนนายต้องอย่างนี้นะเรามันนักสเตลมือหนึ่ง That wasn't so difficult after all. ไปเรียก How to find that book? Oh, that one's charming and Revelio. more useful than it is. เรเวลิโอ It's fooled me twice. เป็น Never เซฟ judge เซ a ฟเซฟ tome เซฟ by เซฟ its เซฟ cover, I say. อยากได้คาถาปลดล็อกอ่ะแพ้ไปแล้วนี่ Ghost, don't let her see you.
มีผีด้วยเมื่อกี้มันเห็นสมุดด้วยนะคิดไปเองป่ะมี2 ตัวกูจะเลิกต้องไปไหนเนี่ยต้องไปทางนั้นShould be in the clear. Wow. No need for us to be skulking about. Okay. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister. Revelio! So that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaine to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. เดินเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Revelio! เลเวลเดียวเดี๋ยวเรากิ้งได้บ่ติงเหรอเมื่อกี้คือติงเหรอ เขาบันมีติงได้เหรอโอ้ชิบเก็บสิใช่ Revelio! Who have we here? Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't. อีฟ I'm going to tell, I'm going to tell. ไอพีฟเฮ้ย Oh, blasted Peeves! I've got to stop him or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. อ๋อ Now ชอบ go. เพื่อนติดนี่ Good luck in your search. ได้เลย Now, where has that damned poltergeist got to? ไอผีนั้นไปไหน I ล่ะ know just the spell to repair this armor. แล้วกูต้องซ่อมเลย Reparo! ไปผ้าหรออยากได้สกิลอยากได้พวกนี้ไปต่อปะมีอะไรปะ Revelio! วิ่งเลยแล้วกันป้ายเราเกมไวโดดเลยนี่กล่องนะฮะถุงมือ Of course, traces of ancient What? magic. That's it. ฟู There must be more to this room. แล้วโดดลงไปมันจะเป็นยังไงวะคาถาหายตัวน่าจะไม่ได้ใช้แล้วปะอุ้ยกดผิดก็เอาไฟมาไว้นี่จะซ่อม Revelio! โพ่ผ้าคลุมของดีด้วยแต่เราถอด เสียงไปหมดแล้วถอดสกินเนี่ย Where might this เข้า lead? ประตูดีกว่าไม่เข้าให้กดค้างที่นี่มันที่ไหนกันนี่มือมันอะ
ได้ปะ Revelio. เลเวลิโอต้องใช้นี่ปะ Accio. เคียวปะเฮ้ยมีกล่องเลยเปิดสิโอ้หมวกพ่อมดขอเวลาทักคู่แป๊บนึงเดี๋ยวมาไปต่อกี่ได้หมวกมาใช่ไหมแป๊บโอ้ก้นหอยด้ามจับไม้กระยาสิตารางหมากลุกไม่ใส่ดีกว่าเดิมๆนั่นแหละไม้เราคือสุดยอด Revelio. Not surprising. Cards at the ready. Protego. หลบเชี่ยโอ้โหโดนจ้องดอก Stupid Fire หลบอันนี้ต้องหลบแล้วยังไง Levioso. เลวิโอสุด Accio. Levioso. Accio. แอคเขียว Incendio. ไม่โดนอ๋อเราไม่มาทำเฮ้ยไม่ค่อยได้ใช้อันติเลยอะมีอะไรป่าวะ Revelio. ไม่มีแต่ข้างหน้ามีโอ้ยบัง Protego. Levioso. ก็เล่นตกเปล่าทางนี้ไปได้บ่มันมีกล่องอ่ะเหมือนจะต้องใช้ลูมอส Lumos. มองไม่ค่อยเห็นขยับแป๊บมาว้ายเกือบไปแล้วนะ This must be the way forward, but to where? นี่น่าจะเป็นทางไปต่อนะ Revelio. จะไปรู้ไปหรอไปไหนต่อนี้ไปทางไปต่ออีตกใจหมดเลยว้าวใส่เลยเพิ่มโอ้โหเจอชดสิ
ชุดนักเรียนสูตรเราอยู่นี่นี่แหละยูนิฟอร์มเรามาแล้วโดดข้ามไปเลย Nearly there. Best keep my wits about me. แวะด้วยแวะหมวกเลยแล้วมาโอเทโก้สปิดไฟอินเซนกดผิดโอ้ยโอเทโก้สปิดไฟนี่กระโดดเหรอต่อให้ใช้อันติมั่งดีกว่าอันติมาเอาเรื่องสุดไปปิดไฟโดดลงไม่ถึงโอเทโก้นี่แตกหมดไม่มีอะไรแล้วมั้งโอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว It is a book after all. หนังสือจริงด้วยผมไม่ใช่สมุดนะไม่มีใครใช่ไหมงั้นก็ส่องเลยสี่เทพผู้พิทักษ์ใช่ไหมน้อยบอกไม่มีนะครับเสกฝนตกอย่างนี้เลยเมนูนี้เห็นแล้วYou wanted to see me, Headmistress Fitzgerald? Isadora Professor Rackham. Morganach. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a fifth year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a fifth year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did.
We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? เวทมนต์โบราณ You เนี่ are ย capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. หน้าตามันคิดดีไม่ได้เลยกันเนี่ยน่าจะแบบคิดกลับมาแล้ว Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. เผากูไป There เลย was nobody else. ไม่ I มี came alone. แต่ว่าเตียนได้มัน Oh, ใจถึง Sebastian. ว่ะ What will your uncle say? เซฟนายแม่งใจถึงมากอ้าวนี่คือเช้าแล้วนะเดินได้ปกติเลย Revelio. ไม่แม่เหลียวเมื่อกี้อะไรวะเป็นเหมือนโบราณแล้วไปหาจานไปคุยกับจานนั่นคือตาจานโดดฮอกวอตส์รันบอยรันบอยรันบอยรันอะไรวะ Revelio. อะไรวะจุดไฟป่ะ Incendio. มันจะถึงมั้งไอเดียตอนรอจานฟิกเนี่ยจานใหญ่ Cannot be serious. ขอสักทีมันใช่ Working with Rook makes no sense. Incendio. นี่ It is rather unorthodox, Take to it. say the least. จานฟิกผมขอโทษนะ It's inconceivable. It's มือมันซนอะ big. A visitor. See what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Revelio. เอ้าเอ้ยหมุนได้ด้วยมันมีเม็ดทรายข้างในมองไม่เห็นนะ What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map.
I want to hear everything. First, let's have a look. มันขาดไปนี่เนี่ย Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive, Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. ไอ้ข้างหลังมันเรื The องแสงอะมัน headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. ล้อตาล้อใจจังวะไปที่ลอนดอนเดี๋ยวโอเค I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But ไม่ลื you'll ม want จั to น pay แค่ attention in ยังไม่ได้ herbology ไป and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. ได้เลยจาน Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. ได้จานไม่ต้องห่วงไหนนี่ Careful now. Revelio. ไม่อ่ะ Incendio. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. อ้าวมาสิ Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. โอเคเป็นเยอะนะเดี๋ยวค่อยไม่สอนได้ไหมเอาไปประลองก่อนเรามันเจ้าแห่งการประลองอยู่แล้วโอ้ไม่ก่อนไปหมู่บ้านนู้นปะ Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. มีการบ้านมีเควสเสริมคุยกับลูแคนฝึกไล่คาถาต่อเนื่อง2กุญแจอันนี้เดี๋ยวค่อยไปเรียนก่อนไหมไปทำการบ้านก่อน Experiment อันนี้อยากได้คาถาดึงคาถาปลดอาวุธใช่ไหม Experiment ไปทางไหนวะเราต้องไปประลองก่อนถึงจะทำได้เอาแย่หนักประลองHow nice to see you, my young friend. Incendio นี่คาถาอะไรนะลืมคาถาไฟแล้วก็ต้องไปประลองก่อนแล้วค่อยไปกดอาวุธใช่ไหมไปดิที่ไหนลืมสถานที่ไปแล้ว Let's go Let's moving โหลดIncendio และ Palo โหลด
อันนี้โหลดโล่เนี่ยโหลดเหรออันนี้คืออะไรจุดไฟเหรอ Incendio. อันนี้คืออะไรวะ Levioso. Accio. Incendio. หาลูกเลยอะไรไอ้ฟ้องนะอาจารย์นะไปโดนนะ Future champion coming through. ฝึกซ้อม Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? โอ้ยชิวไปลุย That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. ทำไมนะ Accio. อาคิโอ Lumos. Incendio. Levioso. ลูมอดเจ็ด That's it. 4-2-3โอ้แล้วก็อินเซนดิโอนี่ Good one. Accio. ว่ามือมันเร็วไปหน่อยอ้าว Accio. Incendio. Levioso. เอวิโอโซ่หนึ่งแล้วก็อาคิโอกดไม่ติดเก๋เอาไหมมาเอาไม่เดือนเองด้วย Accio. โยม1 2 1 2 3 3 1 3แล้วก็รอ Accio. 4ตีทำไม Accio. Incendio. 1 Levioso. 3 Accio. 4ก็อินเซนดิโอ4 Excellent form. จบยัง Impressive wandwork. ที่ฝึกมาเมื่อ I'd กี้ hate to face you ลื in มหม a ดแล้ว duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Hello, พ Lucan. ร้อมลุย Is the final round across wands ready? Match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? แน่นอน I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? เอามาดีไหมนะพาร์ทเนอร์เนี่ยโซโล่ไปเลย I'll go it alone. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. 4ป่ะรอบชิงแชมป์เย่พอเข้าใจอยู่ Confringo. Incendio. โอ้โห Incendio. Stupefy. Don't shy away now. Confringo. หลบ หลบ Like a winner. หลบ หลบไม่พ้นฮิว Incendio. หลบ Levioso. Is that all you've got? มา Protego. Stupefy. นี่ Levioso. เฮ้ยมันมีข้างหลังด้วย There you go. Incendio. เซนดิโอ Levioso. Stupefy. ให้หลบ Hey. หลบ Incendio. เซนดิโอมาเหลือ2 คนละ
เจอโปเทโกเลวิโอโซหลบแล้วก็อินเซเลียวอ่ะผมแอลเคียวมาใกล้ๆมาสักตุ้ม What a victory! You've won the tournament! ว้าวซึ่งเป็นเกียรติ I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. นายไม่ได้ไปดูแต่เราอะไม่ได้ไปเรียน Lost to a new student? I look can't like be that. beat, can you?